Trezor, ndagiye. Yego papa, nta kibazo. Ndagiye, ariko nubwo ngiye sinshaka kuza kumva telefone y'abaturanyi impamagara ingira ko ari ikintu na kimwe waharishije kuranyije. Kibazo papa, ngira ngo uranyizeye uko ibintu wabisize ni kuri bubisange kwe. Kandi sinshaka kuza ngo nsange ibintu wabimenye. Nanyumva neza. Papa ntugira ikibazo ukigenda gutyo urasohoka gusa ndabindi inama y'Imana. Ndabindi inama y'Imana. Sawa, ndagiye. Muri makutaragenda uragaruka sanga. Igihe ngarukira cyo ndiki kureba. Bisigi hari ingenzi. Nuko ibintu byose uko nabisize sanga ariko bikimeze. Kuranyumva neza. Sawa papa, ugira urugendo rwiza basi. He shot you. Trezor! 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 Yego sheri wanje. Trezor! Yego sheri. Akubwiye usohoke vuba papa agiye kuza. Atadusanga hano none ntiwagiye. Yes way. Aha, genda papa agiye kuza vuba arabahageze ubu nyine. Ubwo hagarutse nta kibazo ngwenda. Mzinira kandi gene wari kumzinira nabonye uri na mwiza cyane. Ngiri ni icupa ryawe. Mana nyagasani ibi ni ibiki? Amasaha 2 yonyine gusa mvuye hano. Rero baye gutyo. Tibishoboka ibi bintu. Sheri. Kwino tuzinureke gumusakuriza hejuru gutyo. Wenda uzamva. Trezor uzi kuri kuvugana na papa wawe? Ewa nenzibiraho. Trezor, cyangwa wibagiwe uwo ndiwe? Sheri nawe umwanya uvuye hano keruranye bagiwe. Trezor, Wewe n'umunsi tukazunyita Trezor. Uzonyita braza Trezor. He shot you. kuri kuvugana na papa wawe? Nyoyo banyogokuru na sokuruza nande. Ibyo byose yeti binde babe na gato. Okay. Ubunyeje nawe twaduhanganye. Izi nzoga ubunyine tuvugana ziraje zikuvemo. Tunzi. Ekanza shushino basi nikukubitemo. Shemu muri wose kweli. Izo bunyine zirakuvamo. Papa yari pranka papa ni pranka. You will move out of this house. Ndabiri izo ngingi. Dore n'amazi. N'amazi papa. Okay. Ngira rero. Imba atari inzoga. Ibyo bicupa wabikuye. Yisunzo bino bicupa n'abanyeshuri babinzaniye. N'abanyeshuri babinzaniye ko bari bambye unginishe papa ndebe niba yo kwemera. Papa mbona Kuririza. Uyu munsi bakuzaniye ibicupa, ejo bazagira ute bazokwigisha no kunywa inzoga zirimo. Reka nze nkwerekere wandira.